Adam, urusammu iko, tugasmu iko, metauni ko Puang Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jama-jamatta idi ipancaji melo'mi massompa. Narekko purano massompa, purani musarakkang Puang Allah Ta'ala urusammu, wa alayyal kifayati, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya genneki aga mapparelluang. Magi namasussa peneddita, apa idi melo sappai dalletta, idi melo papole wassele'e, idi melo panre anana'e, idi melo matoi keluargae. Iyanatu namasussa peneddita. Alena pangulutta Imam Malik. Na namutoni je degaga ujama sitongenna iya. Monro mabbolae napole dallekku. Makkeda Imam Syafi'i, pekko carana? Makkeda iyaro tungke subuh mabbage malaeka, mabbage dalle i malaeka Mikail. Dena mungkin malaeka Mikail korupsi. Dena mungkin siselera dallekku. Apa iyaro malaeka Mikail degaga sajinna rupa tau. Jadi makkeda pekko carana, dena mungkin napamate ka Puang Allah Ta'ala sangadinna genne maneng bilangenna dallekku. Jadi namutoni sitongenna dewa palo musti ulolongeng dallekku. Makkeda aga pale gunana to mappallau? Makkeda iye tosi narekko de muappallau samanna iko melo mancaji puang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala Muhammadan nabiyyan wa rasula, mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae ri amaseang Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama yang kami hormati Bapak Imam Kelurahan Macenge. Yang kami hormati seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, ibu-ibu BKMT yang sempat hadir, serta seluruh para undangan, terkhusus alena gurutta, Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama, alena Ustadz Hermanto, S.Pd.I., M.Pd.I. Sitongenna masiri-siri ka mabbicara ko yolona. Apa alena ketuaku. Benne wisseng melo engka purana melo ising. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae ri amaseang Puang Allah Ta'ala. Berbicara persoalan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkadang menjadi suatu problem di antara beberapa kelompok masyarakat. Makkeda magi mappammula riolo anre gurutta to panritaewe, alena pattakalewe, alena gurutta Puang Haji Junaid Sulaiman, alena gurutta Ustaz Hussein pamammulu maneng. Magi na monri mani, tappa engkana tauwe melo matteangngi mammulu. Kenapa? Nasaba kita berbeda dalam memahami sesuatu. Makkeda aga memeng iyaro dallelena engka to mammulu. Sekira-kira ketika kita ingin melihat dari sejarah, alena bawang Abu Lahab, iyaro yasengnge Abu Lahab pattellareng, namanya adalah Abdul Uzza. Iyaro Abdul Uzza ro maka rio nasaba ajajingenna Nabitta. Nasaba rennunna alena Abdul Uzza, marennu ajajingenna Nabitta, gangkanna napaleppe'i, memerdekakan budaknya yang namanya Syuaibah. Napamaradeka iyaro budakna ro. Ri wettu matena alena Abdul Uzza, iyaro engka silessurenna yaseng Abbas. Nakatulu-tului makkeda, "Maga tu keadaanmu ko tu, na iko na tu tau de nengka muangaku-ngakuiwi Puang Allah Ta'ala. De siseng melo mangakuiwi aggurung ye engkewe natiwi Muhammad." Ternyata aga pappebalinna, tungke essona Seneng, naringengi passessaku Puang Allah Ta'ala, nasaba engkaku mario nasaba ajajingenna Nabitta. Engkaki mammulu makkuewe, itu merupakan salah satu tanda kegembiraan. To mario nasaba ajajingenna Nabitta. Nammagi-magi, narekko engka bereta tama neraka, naringengi toi matu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Amin. Loki tama neraka. Mapale nakkeda amin. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi engkae ri masere Puang Allah Ta'ala. Muncul sebuah pertanyaan, kenapa maulid itu dimeriahkan? Magi ro pammulukenna iruasi? Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihim wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Makkedai Puang Allah Ta'ala, seddi pappenyameng maraja. Namukka engkana napaturung Puang Allah Ta'ala, nautusu Nabitta sebagai suro. Nappagguruangngi agamana Puang Allah Ta'ala, nappagguruangngi kitta'na Puang Allah Ta'ala. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasula. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala seddi pappenyameng maraja, engka tu ayat lain narampe Puang Allah Ta'ala. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Narekko lolongekko pappenyameng, birittaiyangngi, pau-paungngi, appoda-podangngi, iyanaro yappallebbangeng. Makanya maulid ini bentuknya syiar, melo yappallebbang ko tegae. Nasaba marioki ajajingenna Nabitta. Makkedani tu tauwe peringatan maulid. De nakkeda tauwe perayaan maulid. Apa engka toje tu spanduk ilolongeng perayaan maulid. Narekko makkeda perayaan maulid, nakennani bid'ah. Apa dua mi hari raya ilalenna sellengnge, hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Narekko engka mopa hari raya saliwenna ro, bid'ah ni asenna, pa de gaga tu selleng. Berbicara persoalan hari raya itu berbicara persoalan syariat. Narekko mabbicara syariat ki, engka atoro'na ilalenna sellengnge. Aga atoro'na, ko makkadekko ro to malleppo Idul Fitri tanggal 1 Syawal, dena nawedding ipalette. Makkeda iya tanggal 5 pi walleppo. Magi, depi ga paccaramaku. De nawedding, musti malleppo tu tanggal 1 Syawal. Hari raya itu terkait erat hubungannya dengan syariat Islam yang memiliki aturan. Tapi ko makkedai peringatan, itu berupa syiar. Yasengnge syiar, de'ga wettunna apa, patta melo pegau. Namutoni wenni-wenniki melo mammulu jaji to. Namutoni wenni-wenniki melo mabbarasanji wedding to. Ini namanya peringatan. Makanya jangan heran ketika de'pa nattama uleng maulu, megani to mammulu. Engka to tau leppenni uleng Rabiul Awal mammulu mupi. Kenapa? Karena memang bentuknya adalah peringatan. Syiar. Ko bicara ogina ada. Makanya di dalam maulid ini ada dua amalan yang kita lakukan, amalia yang bentuknya agama, engka to nasaba ada, jadi dua tu gaukang kue. Pega natuju amalan nasaba agama. Yang pertama, engka bicara, engka baca Al-Quran ilalenna, engka tau mangaji. Yang kedua, engka tau massalawa. Tapi nasaba degaga tau massalawa, alena onna pakketu panitia mabbicara sirah. Apa bennengnge de nabbaca sirah, alena pakketu panitia terpaksa iya massejarah. Magi nasaba de nessa mauli'e, de na ibilang mauli narekko de gaga salawa yarega sirah nabawiyah ilalenna. Makkedani Imam Jalaluddin As-Suyuti, ketika saya ditanya tentang maulid, wettukku itanai tentang maulid, aga naseng upodangi tauwe, ya tau mauli'e merupakan sesuatu yang hasanah, anu madeceng iyatu, narekko engka mo lima sewwa-sewwa ilalenna. Aga sewwa-sewwa ilalenna? Yang pertama engka baca Al-Quran, yang kedua ada sirah nabawiyah. Ko makkeda sirah nabawiyah berarti na sejarahna Nabitta natuju. Sisala tu narekko makkeda tauwe at-tarikh. Atau at-tarikh sejarah mato, tapi tidak lengkap sebagaimana lengkapnya sejarah Rasulullah. Saking lengkapna sejarah Rasulullah, narampe lalenna barasanji, makessing congko-congko inge'na, makessing lebu-lebunna matanna, makessing bukka-bukkana timunna. Sedetail itu dibahas dalam sirah nabawiyah. Kemudian yang ketiga ada tausiah, engkana ceramah agama. Yang keempat ada nilai silaturahim. Aga yaseng silaturahim? Iyaro pole mabelaewe engkani maddeppungeng koe. Makanya aja mutaherang. Makkeda, "We, ya anu bela, Pak, engka lettu ku mammulu e." Pak, makko memang yaseng mauli. Makkeda, "Bela patu ya anu lettu ku mammulu e." Makko memang ro ada nilai silaturahim. Dena to sisseng, sisseng ni koe. Dena sewa ada mabbali bola, sewa ni ada ko tama ni koe. Aja na tabbale. Wakkatoje tu tabbale. Pabbere jama lima wettu esso wenni. Wenni-wenni esso-esso mabbere jama. Sisenna pura mammulu tauwe, dega mabbere jama. Pungaki magi de tenono mabbere jama. Assaleng alena mopa panitia pura de naulejja ite hele'na masigi. Maga memang ipokaji, mapeddi ladde ka purana mammulu tauwe de gaga tawaku tello. Wah, iya sih harus tello. Kemudian yang kelima ada makanan. Engka anre. Makanya iya tu, Pak, ko melo ka nopi ka tello mammulu majara ka manre ko bolaku nappa lao. Pakkutananeng kamu ga anre, sini werinu mi je wita. Imam Jalaluddin As-Suyuti makkeda ada makanan. Kenapa ada makanan? Itagere di dalam kitab Madarijus Su'ud. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Nigi-nigi tau massidekka ri ammulukenna Nabitta, dirhaman, moni siseppu mana rupiah. Angke'na dirhaman ero kira-kira 3400. Ko bicaratta ini, ko moni sisebbu mana rupiah, pasti dekkata. Makanya, sikessi-kessinna ko to mammulu, iyaro panitiana masigi engka celengan napassadia ko saliweng, no, narekko melo tama tauwe matteppanni kero. Makanya di daerah Wajo itu, Pak, di daerah Sidrap, mangampellu metto tauwe lo mammulu. Iya tosi, idi tona de gaga ampellu, na idi mi melo mappuliang lesu. Kenapa dirhaman? Nigi-nigi to massidekka moni sisebbu mana rupiah. Kana rafiqi fil jannah, sibawa ka matu iyatu tauwe tama ilaleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Man azzama fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," nigi-nigi to pakalebbi i maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam. Iyanatu tau matuewi sellengnge. Magi nakkeda iya tuewi sellengnge? Coba kita bayangkan, Pak, seandainya tidak ada peringatan Maulid, bennengnge yaccanni tauwe mammeraje, bennengnge yaccanni tauwe mabbarasanji, yaccanni tauwe mattahlilan takziah, tega melo tudang sipulung tauwe ri tujunna agamae? Tegaki melo mengkalinga bicara agama? Makanya makkeda Anre Gurutta Profesor Nasaruddin Umar, jangankan maulid, Orang yang tidak ingin menggunakan hadis doif, de namelo pake iyaro haddese malemmae, sitongenna napateddengngi matu iyatu sellengnge 60%. Magi iyaro haddese malemma sitongenna pole ko mato Nabitta. Cuma engkami pallawangenna to mappalettu e de naiya tepperi. Nagilingi malemma. Padahal engka mato tu decenna. Cuma mega tau yakko tania haddese sohi de na namelo pake. Ko tania kias de na namelo pake, gangka taggiling mappangewang. Magi nappangewang, seddi de napahangi, seddi de naissengi. Iya mettoro pasanna to riolota. Makkeda iya tumbo tomatoatta riolo, tongengngi madodo sikolana, tapi matanre tu pahanna. Iya tosi makkukkue matanre sikolana, madodo pahanna. Pede i matanre sikolana, pede magala mappangewang. Magi na de napahang. Kenapa ada makanan? Imam Syafi'i berkata, makkeda si pangulutta Imam Syafi'i, barang siapa yang mengumpulkan orang untuk memperingati Maulid Nabi, kemudian membawa makanan, nanre sibawa koro, ipasipulungi iyatu tauwe mattama ilaleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Imam Syafi'i makkeda. Silessureng lebbi kenaniato matu malebbi yang kenya masih ri Puang Allah Ta'ala. Hanya saja magi nakkeda tauwe bid'ah. Magi nakkeda tauwe de nawedding. Nasaba engka ade ilalenna, terkadang yero ade e sisala sibawa agamae. Sitongenna tennia ade'na sisala sibawa agamae, idi mi pasisalai. Pega ade tujunna, engka bunga-bunga, engka tellona, engka pantenna, engka sokkona, iyaro kan ade'mi. Tennia agama. Tafaul nasengnge ara'e, sennu-sennuangeng. Makkeda weddingga engka ade koro ipasijokkang sibawa agama? Wasetta makkedaiwi kaidah usulle, al-adatu muhakkamatu ma lam takhtalif syariah. Ade e de'to namarigaga ipegau narekko de'to nasisala sibawa agamae. Yakko de'to nasisala tapegau'ni. Sitongenna we ade e de'gaga nengka sisala sibawa agamae, idi'mi pasisalai. Magi nasisala? Apa samanna lebbi maloppoi ade'e ipaddimunri agamae. Samanna ipaddiolo ade'e ipandang enteng agamae. Mammulu'i tauwe. Samanna je mettoro ade'e nakkattai agamana de nasarai. Ko maccaramani ustaz e, sibukni alena mappita taru, makkedappanna tu paja. Makkeda magi tatajengi paja, Bu? Nasaba de'ja issengi makkeda engka ga tawata bunga-bunga yarega na de'. Tappa bunga-bungana si. Samanna iye mettoro koko. Engkaro upolei pa syare'na essoe. Sementara mello doangngi Puang Imang, nappi ipammulai baca doangnge, silulu'ni tauwe melo mala bunga-bunga. Namu ustaz e naleja to poppan. Samanna iyaro bunga-bunga poko. Taroni yolo lettu paddoangengnge. Bahkan kemarin di Sulawesi Tenggara, tanggal 6 sampai tanggal 10, saya safari maulid. Engka seddi masigi koro, yolo panitia seddi mi tau, ko tengngana masigi tettong. Ko metta tengngana masigi tettong untuk mabbaje. Engka to matoa koro, kira-kira umurunna iyaro to matoae, cicemmi iwerru namabuang. De nanulle palleppu lekke'na jokka. Jokka to tanriangngi jarinna, iyatto nasenna, iyatto, iyatto. Yalanni pante seddi ko panitia. Nale pantengnge, messu saliweng masigi, nataro iyaro pantengnge ko monrinna tange'e. Nappa tamasi ilaleng mellau. Iyatto nasenna, iyatto. Tapi de nagaga nalolongeng koro, apa amegangenna tau, rewe'ni melo male pantenna ko monrinna masigi'e, engka tona malai. Ah, iyana nakenna bicaranna tomatoatta e. de'gaga cappa'na akakellangengnge, de'gaga wassele'na aceccengengnge, sangadinna sapuri pale. De'to tu namega tanranna ko meloki mita to macecceng. Meloki upadang tanranna to maceccengnge, mangoe. Meloki. Itani matu narekko pura acarae, nappa engka tu ritanriangi pajjello'na ko yolona panitiae. Makkeda iyatto, iyatto, atau engka makkoro berarti massilessureng onna sibawa iyaro lato-latoe. Silessureng Nabi, ternyata untuk Nabi yang dari Mesir Allah Ta'ala. Selanjutnya pelajaran apa yang akan kita ambil? Yang pertama, engka melo palettukekki Bapak Ibu. Iyaro Nabitta ro ri umur 2 puleng tampu'na indo'na, namate ambo'na. 6 taung umuru'na, mate si indo'na. 8 taung yalekko lato'na, mate topa lato'na, ipiara 2 taung, yala sikko amurena di umur 10 tahun. Mammate-matenga iyaro. Makkeda maka je nammate-matenga ye. Tau cilaka kapang ye Nabi ye. Ternyata Allah ingin memperlihatkan, makkeda narekko iya murusu i seddewe jama-jamang, narekko iya saraiwi seddewe jama-jamang, dena gale serenna iyatu. Makkokkoe Nabi Muhammad iya melo tungkai. Iya melo tungka Nabi Muhammad. Terbukti, nasaba Puang Allah Ta'ala langsung tungkai alena Nabitta. Rasulullah menjadi pemimpin nomor satu dunia. Pangka seddinna to mapparentai. Nabitta mancaji tau sogi. Padahal ko yengkalinga makkampi bembe'mi, mabbalu, maddangkang, iyaro lagi dangkangenna tennia anunna, naccuerimi tauwe. Tapi magi pale mancaji to sogi? Nasaba Nabitta ipiara langsungi ko Puang Allah Ta'ala. Engka makkutana makkeda, niga makkeda naseng sogi Nabitta? Iye, masahoro yengkalinga Nabitta kasi-asi. Namutoni naseng lewurenna, tapperemi nalewuri, mabbakas maneng alekke'na ko lewui. Wajunna patallampami. Seddi napake matinro, seddi napake massempajang, seddi napake assosso, seddi napake mammusu. Patallampami naseng wajunna Nabitta. Makkokoro yaseng to sogi. Taddampengekka, tongengngi tappere nalewuri Nabitta, tongengngi patallampani wajunna Nabitta, tapi Nabitta narekko makkarobai, tasseratu bembe. Engka muga to kasi-asi makkaroba seratu bembe? Degaga. Iya to sidi, sibuk ki pamegai wajutta. Sisenna makkaroba tauwe dega asenna. Nengka baruga engka to tu waju ko tu. Seddi baruga, seddi waju yebbu. Ko genne'ni eppa lima baruga, engkana ninreng seddi. Dalle ko leppe sarojena yero-yero. Magi napamegaiwi wajunna. Samanna melo makkeda Nabitta, persoalan lino de to tu namarigaga to kasi-asi. Pallau lino de namarigaga, anu sederhanami. Tapi ko ahera aggangka ulleni paddeppungeng ahera'mu, nasaba iyanaro matu onrong mannennui. Selanjutnya, narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, iya tungkai alena Nabi Muhammad, dena galesserenna. Samanna melo makkeda Puang Allah Ta'ala, agi-aginna melo tajama Bapak Ibu, aja lalo ipammulai seddi jama-jamang, riolo denapa isorongengngi Puang Allah Ta'ala urusatta. Aja tapammulai seddi jama-jamang riolo denapa na isorongengngi Puang Allah Ta'ala urusatta. Makkeda tu ri laleng hadis qudsi, "Wa alaika tawakkuli wa alayyal kifayati wa alaika tafwidi wa alayyal hifzi." Eh, anak eppona Adam, urusanmu iko, tugasmu iko, metaumu ko Puang Allah Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jama-jamatta idi ipancaji melo'mi massompa. Narekko purano massompa, purani musarakkang Puang Allah Ta'ala urusammu, wa alayyal kifayati, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya genneki aga mapparelluang. Magi namasussa penebitta, apa idi melo sappai dalletta. Idi melo papole wassele'e, idi melo panre anana'e, idi melo matuai keluargae. Iyanatu namasussa penebitta. Pekkogi pale jaminatta, jaminanna keluargae, jaminanna wija-wijaewe, pura manenni natoro Puang Allah Ta'ala, lino de'napa nato massummi tataja. Tugasta idi metaumi ko Puang Allah Ta'ala. Mokko pakkutana, makkeda aga pale gunana nato mappallau. Engka tau de'pa nassempajang subuh nappallau, tengnga benni napajai mappallau, tapi atuo-tuongenna makkumatero. Engka to tau de'to nasiladde mappallau, tapi magi natuli masennang peneddinna. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala memang mitu mabbere dalle, tania pallauta. Makkeda aga pale gunana nato mappallau? Kita berusaha dan berikhtiar hanya sebagai bukti bahwa kita ini adalah hamba di hadapan Allah. Melo mi appita makkeda iya ataka Puang. Apa ko de tosi tamelo mappallau, makkedaiwi tu alena pangulutta Imam Malik. Na namutoni je de gaga ujama sitongenna iya. Monro mabbolae napole dalleku. Makkeda Imam Syafi'i, pekko carana? Makkeda iyaro tungke subuh mabbage malaika, mabbage dalle i malaika Mikail. Dena mungkin malaika Mikail korupsi. Dena mungkin siselera dalleku. Apa iyaro malaika Mikail degaga sajinna rupa tau. Jaji makkeda pekko carana, dena mungkin napamate ka Puang Allah Ta'ala sangadinna genne maneng bilangenna dalleku. Jaji namutoni sitongenna de wappallau musti ulolongeng dalleku. Makkeda aga pale gunana to mappallau? Makkeda iye tosi narekko de muappallau samanna iko melo mancaji puang. Melo mummaji pembantu Puang Allah Ta'ala tuli tiwirakku dalle. Makanya berusaha dan berikhtiar itu hanya sebagai seorang hamba. Melo yappitakko yolona Puang Allah Ta'ala, eh Puang ataka. Pada ko laona to mello duang. Aga je gunana sitongenna to mello duang? Na depa natto ate nissani Puang Allah Ta'ala. Aga gunana to gora, "Rabbana zalamna anfusana." Depa natto iyewe timuewe he, nissani Puang Allah Ta'ala. Aga pale gunana to mello duang? Ternyata iyaro padduangetta itu bukan intinya untuk meminta, melainkan sebagai penghambaan diri kepada Allah. Iya tosi narekko de to mello duang, nabilaki Puang Allah Ta'ala to matempo, orang sombong. Orang yang senantiasa berikhtiar tanpa berdoa adalah orang sombong. Kenapa? Mengandalkan kekuatannya dalam bekerja, mengandalkan kecerdasannya dalam bekerja. Bennengnge melo yattuangengngi pakkullengnge, Bapak Ibu. De nagaga kala sogi guru ko kappala. Bennengnge melo yattuangeng amaccangengnge. De nagaga dottoro malasa, pa nisseng maneng pabburana lasae. Magi pale? Kekuatan dan kecerdasan hanya sarana yang diberikan oleh Allah. Termasuk sempajangnge itu bukan tujuan. Sempajangnge ala'mi, meloki maddeppe ku Puang Allah Ta'ala. Narekko mappikkiri tau linoe pa, namutoni sitongenna pallau lino ipegau, narekko makanja iyaro niae wedding mancaji ahera. To mabbalu-balu pakessingi niatta, to makkantoro niatta nia ahera. Ilolongeng ahera'ni tu. Tapi tabale i gare, namutoni ahera tapegau, narekko nia'na nia lino, tette'i mancaji lino. Pega yaseng ahera napegau nia'na nia lino. Iyapa namelo massempajang duha narekko macipi dui balancana. Mega tu, maga je ye, emmakku naseng matinulu ladde massempajang duha. Magi, natanggala cuai. Biasa je mita, Bu. Ibu. Oh, Ibu. Tinroni. Biasa je mita. Atau idi'na. Ibu sehat? Alhamdulillah. Lakkaitta sehat? Cicilatta? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Makanya namutoni angera ippedo'na rekko nia'na nia' lino mancaji lino iyatu. Wa man kana yuridu hartsal akhirah nazid lahu fi hartsi, wa man kana yuridu hartsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Nigi-nigi tau sappa alabangeng ahera, namutoni ero jama-jamang lino napegau, narekko alabangeng ahera nasappa, tette'i mancaji ahera. Wa man kana yuridu hartsad dunya, namutoni jama-jamang lino napegau, namutoni jama-jamang ahera napegau, narekko nia'na nia' lino, tette'i mancaji lino. Jadi pekerjaan itu tidak dilihat. Makkeda massempajang iga, mabbalu iga, maggalung iga, de' namaladde' mita Puang Allah Ta'ala iyaro. Tapi innallaha yanzuru ila qulubikum, iyaro Puang Allah Ta'ala naita atitta, niatta makkeda magi. Na de' to je tu naparellu mega sempajang duhata, Ibu. Narekko to melo mega dui balanca. Engka cara napaguru to panritata. Assempajang sunnaki dua rakang, sempajang sunna haji asenna. Ko purani massempajang sunna, tapappalekni limatta ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala nacacca narekko to massobbu, musti sibukkareng pa tauwe. Bettuangenna tapauwi anu iya engkaewe ku atitta tapau maneng. Yakko parellu goraki mello doang. Eh Puang, macipi dui balancaku kasi Puang. Eh Puang, masussa dui balancaku Puang. Tataro marukka saddatta mello doang, nappa koki seddena lakketta mello doang. Itarima paddoangetta itu. Iya mokko de naitarima, lakkai sekke tu ko bolata. Awak kami to je lakkai liwat to rekke. De to naisappa, narekko engka ita burane maggaruang cekkonna. Balala pa de namasekke iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei Puang Allah Ta'ala, torrewa paimeng, wa alaika tawakkuli wa alayyal kifayati. Sorongengngi Puang Allah Ta'ala palletta. Iyanatu gunana nengka lego-legona bolae. Engka terasna bolae. Untuk apa teras itu? Mappasangngi to riolota, ketika engkau ingin berangkat bekerja, maka ajjana semua maling-maling, pakessingi rampenna nyawa. Tegi monro ipakessingi, tudakki yolo ko lego-legoe. Duduklah di teras itu, kemudian bertawakkallah kepada Allah. Masennappi peneddimu nappa ko lao mappallaung. Magi nasaba engka tu tuli mabbombang ko baro-barota. Ada yang selalu bergelombang. Ketika gelombang itu masih ada, jasana yolo to mappallaung. Makencang tu angingnge saliweng. Iyanatu nakkeda Qurangnge, "Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail." Siselle tu pettangnge sibawa tajangnge. Bergantian siang dan malam. Ketika masih bergelombang di dalam dada, itu tandanya kita berada pada malam hari. Yakko tuli masussa iyaro peneddingnge, de nayulle pasilolongeng pikirangnge, berarti kita masih berada pada malam hari. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya jadikan malam untuk istirahat dan saya jadikan siang untuk bekerja." Yakko takkappo wenniewe, takkappo pettakkapoe, soroki yolo pakessingi rampeng nyawata. Aja tapammula jama-jamatta, musti de massala-sala. Magi mappallauki pettakapo. Jaji namutoni ku tette 12 tangasso, narekko masussa peneddingnge, maka pada saat itu datanglah malam pada diri kita. Namutoni tette 3 tengnga benniewe, narekko manyameng macakka peneddingnge, iyanatu essota idi. Aga bettuangenna, pakessingini rampe nyawata ko tu. Narekko macakka matoi pakkitae to mappallong, insya Allah mattuju-tuju jama-jamang. Nah, iyanaro gunana nengka teras, itu tempat untuk bertawakal. Pajapi mabbombang, tennapi iyaro bombangnge, makessing itu jokkangenna kappalae. Jokkani mappallau, rewe'ki matu, aja to mattarutama bolae. Pekkoga pole, leppasiki yolo ko teras lego-legoe. Magi, jangan sampai engka sussa saliweng ipaccue tama ilaleng pola. Yang kedua, jangan sampai ada jin yang mengikuti ko to tama bolae, maccue to iyaro jingnge tama bolae. Iyanatu biasa tuli mallaga tauwe, tuli mappangewang tauwe mallibine. Kenapa? Karena ada memang jin yang bertugas khusus untuk supaya napassasa iyaro tauwe mallibine. Namanya jin gasing. Silessureng malebbi, nennia tomatoa malebbi yang keri masih ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tadampengka Bapak Ibu. Yang terakhir. Nah, ko makkedaki terakhir, manyameng-nyameng itu tudangnge. Apa denre ko wita namo saya melo lesu. Yang terakhir melo palettukakki. Makkedai anre gurutta, ini melihat daripada sejarah Rasulullah. Yaro Abdurrahman bin Auf, pura ipettu yaro makkeda alena mancaji tau sogi nomoro 2 setelah Utsman bin Affan. Itai pangkakenna alena pangulutta Abdurrahman bin Auf, ternyata ketika Abdurrahman bin Auf lesu pole ri alaungenna, nalettu bolana, dena mattaruttama bolana. Pekkogi pale tudang yolo koro. Pura matu tudang mabbere selleng, nainappa naccueri qul huwallahu bekka tellu. Engka tu haddese'na iyaro, barang siapa yang masuk ke dalam rumahnya mengucapkan salam diikuti surah Al-Ikhlas tiga kali, maka Allah akan membebaskan seisi rumahnya dari sifat kemiskinan dan kefakiran. Ipaleppe iyatu bolaewe pole ko sipa akasiasingengnge. Tamasi ilaleng Abdurrahman bin Auf, desi namatteruttama kamara'na. Pekkogi sipale, eppa sudu'na bolana nabacangeng maneng Ayatul Kursi. Makanya tomatoatta riolo nasaba de nulle mapalai Ayatul Kursi, iyanatu biasa engka nacata nappa nadoko uja golla, nappa napaddeppe ko yase'na pintue. Padahal de naipaddeppe ko pintue melo ibaca. Kira-kira ko to makkutana, akko nataingi cicca iyaro Ayatul Kursi ko yase'na pintu, niga madosa? Cicca e ga, idi ga? Cicca e. Magi, de naloreng ipaddeppe koro, naloreng ibaca. Itulah sebabnya narekko to melo lette bola, eppa sudu'na bola ibangi maneng tu. Ko pura ibangeng aga ibaca Ayatul Kursi, malampe-lampe wettuewe ibaca ayat engka napuada alena gurutta pattasawwufu'e, sappai ayat iye engkewe sijajingeng sibawa nabitta. Tegai ayat mewa sijajingeng sibawa nabitta. Ketika Rasulullah lahir, maka seluruh makhluk bersuara. Termasuk untana Abu Lahab. "Marhaban ya Rasulullah. Selamat datang utusan Allah." Gora maneng olokolo. Termasuk empat sudut Ka'bah. Massadda maneng ero eppa sudu'na Ka'bah e. Aga nasaddangeng iyanaro ayat mewa sijajingeng nabitta. Iyatonaro nabaca tauwe narekko to lette bola. Tapi iyami masahoro wita tuli bammi tauwe, ko purani banna cili'ni ottinna. Maka debe nyameng pi sanggara peppe, padahal mega tu ko tu pangkaukeng. Aja mo yolo tappa makkeda si bid'ah, pagessingi yolo. Monri pi tu bid'ahna, je yolo. Makkeda mappaddua, jangan dulu. Apa mega tu pangkaukeng to riolota, de nasicocok akkalengnge. Padahal de na iratte pikkiriki, sicocok muaro tapi de na iratte pikkiriki. Ko itojang-tojangi nanae, ipere. Engka to riolota ro natarongeng cammi yawana pere. Aga bettuanna? Ternyata iyaro cammingnge narekko nita jing sipaccule sibawa tappana. Dena naganggu jing ananae. Biasa ero ko yawana angkalumungnge itarongi kawali. Magi na kawali? Makkeda, siriki mappaddua. Ternyata iyaro kawali engka pamoro'na. Magi ero pamoro'e, Pak? Itu terbuat dari batu meteor. Magi ero batu meteor e, wettunna ipammeraja Nabitta, dikejar oleh ifrit, dilempar dengan batu meteor oleh malaikat Jibril. Metau jingnge koro batu meteor e. Makanya yalanni kawali ipale itaro ko rewana angkalumungnge. Iya tosi idi tania kawali, pisau dapureng. Degaga pisau dapureng, mali goncing. Magi na goncing, Bu? Naseng yang penting maciru ni, Nak. Tania ciru'na, batu meteorna. Aja boya lo tappa makkeda sirik, mappaddua, bid'ah-bid'ah. Engka iyaro napahang tomatoatta riolo, de na iratte pikkiriki. Engka anak-anak tuli terri tengnga benni. Isapuini minyak gosok, cia paja. Icemme minyak kutus-kutus, depa na paja. Makkeda magi ya anak e, makkeda laggere minyak paras. Ya lasi paras, depa na paja. Makkeda nenena, malupu itu pokokna. Makkeda pekkoje carana melo malupu, bekka telluni upasusu lollong ambo ni hana depa na paja. Terri. Makkedai anre gurutta, ala iyatu anana'e muepa ipangolo yawa. Conga ko layase, engka tu cicca macawe ko tu. Magi nengka cicca? Karena seddi cicca, seddi jing. Jaji pede i mega cicca'na tauwe ko bolana, makurang sempajangi tauwe ko tu bola. Akko mega cicca'na tauwe ko bolana, berarti baca Kurangngi tauwe ko tu bola. Siseng ipeppe cicca'e namate 300 appalang. Ipeppe i wekka dua 150. Ipeppe i wekka tellu nappa mate, 100 mani. Magi pede malego ipeppe pede makurang appalang. Nasaba tapanrasa-rasa cicca'e. Jadi, ero ko lokkaki bolana tauwe, Bapak Ibu, ja'na yolo keluargana taperhatikan. Congaki yolo mita cicca'na. Yakin ngaseng di konrewe matu, tania tellona pancinna nabilang. Tappa cicca'na mani nacili. Silessureng malebbitta, tania tu malebbitta yang teri masiana Allah Ta'ala, narimakkuannanaritu Bapak Ibu. Tania tu asogireng pada tiwiki masenna. Tania tu accarecca pappesenna pada tiwiki masagena. Tania tu abbatireng pada tiwiki salewangeng. Na iya asennangengnge, asalewangengnge, taggattungngi bateta, bettui timpa laja pitu lapina Puang Allah Ta'ala, namutta engkata paccicca lempui parenggaratta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ri paseng paccappurekku, engka pasenna alena anre gurutta Farid Wajadi. Pole ri Mangkoso. Makkeda, "Melo'ko ga upagguru seddi paddissengeng, sikira-kira najagaiko Puang Allah Ta'ala esso-esso." Pegawe iyaro? Narekko esso Juma'i, subuh Jumat, setelah sholat subuh aja yolo tappa tettong madde. Aga pale? Baca suratul Fatihah tujuh kali. Baca suratul Ikhlas tujuh kali. Qul huwallahu. Baca suratul Falaq tujuh kali. Baca surah An-Nas tujuh kali. Bekka pitu. Yakko wedding alena ko imang, alena pimping iyaro agagaero. Naccue jamaahna. Nigi-nigi tau baca iye wekka pitu, ilinrungi ko Puang Allah Ta'ala selama satu minggu. Apakah bentuk sesuatu yang ditakuti? Apakah bentuk persoalan rezeki yang dia khawatir akan lapar? Apakah persoalan makkeda dena melo sisabbu dalle'na? Puang Allah Ta'ala jamiki. Monrinna sempajang subuh e. Makanya oto-otoki jamaah sempajang subuh. Lakuttu. Ko parellu ero paimang, aja ero tappa tettong. Pimping iyaro, pakkatoje tu imang tappa medde bawang mi mapperri-perri. Biasa masessa jamaah e, liwa pi sessa imangnge. Engka ro seddi kampong ro, sementara mattarawe tauwe nasuju, medde kwa imang, bosi loppoi. Makkeda tauwe, "Magi na metta ladde suju imangnge?" Sisenna engka nana tettong mita, "Weh, de gappa imang medde i." Macet Pak Desa. Magi na dongo-dongo, Pak Imam medde de nappa pau. Napasujuki nasa nappa medde. Engkani ro kasi Pak Imam lesu mabbosi-bosi marica lalena. Makkeda Pak Desa, aja yolo tamacai. Makkeda magi, iyatu nasa tarawe wedding mayulangi. Tapi bosi loppo itu he, engka icoku koro rewe upaccinong. Wah, nattungka lesu paccinongi icona nasale pattarawe. Makanya kalau ki medde apa bauki. Selesai malebbi kenania teman-teman lebbi yang kira Mesir Allah Ta'ala, saya kira cukup sekian, dan bagi-bagi maki puna lao di mana. Kue toko lao di alena tu bicara we. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.